Skang thele Kchusoyang Isor no aini khamang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom maiphlai tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, taoh wo chung simo dei khe Israel bai Iran rao, akhe America pho no nangsing ye, ron onglai tong. Keha takhu no kabo mi, abo ni kautma video tuibi ra di. Nai di, abo ni kautma no tui le ang video snam ya, bo se ang samchumo tong ou. Israel bai Iran rao le ron onglai nai se. Paithaohmo ni keha rule brao ron onglai nai se. Abo no khe hing ou Gog Magog ron. Nai di, bo Gog Magog ron no tui le ang video snam paimo tong ou. Paithaohmo ni jora wo le abo ron onglai nai se. Israel bai Iran rao khe. Nrao naimchu khe nang abo no nai mi nai. Are mi taoh wo chung sihma le kmai sing khe, bodei khe, ron onglai tongmo ma rao le kmai sing khe, Gog Magog ron ongmo ni sampha ni bthaima se. Akhe Gog Magog ron ongma se sampha tong ha sing khe chung simai ha, rapture le sampha tongmo ni bthaima se. Ba paithaohmo ni jora le sampha tongmo ni bthaima se. Bo se ro the ang samchumo tong ou, paithaohmo ni bsing yo paithaohmo jora le ong ya khou, bo no chung sima. Are mi tini kautma ang samchumo le, bodei khe paithaohmo jora souhphai tongphi ha ba. Chung le tma khe phi nang sing khe, chung le zai ong ni nang ha. Spiritual wo, akhe phola wo chung le zai ong ni nang ha. Zai ongma no tui ye, keba point no tui ye chung salaima khe na. Are mi tini kautma ri nangthouhmo se chung rapture bo panda chung brekhe zai ong nai, keba point no tui ye chung salaima khe na. Nang no ang kabo, yaphang chiyom chudo thoh ri ye phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo. Nai di, skangther wo chung sima, taoh chung si ou, ron onglai tongmo ni kautma. Bo se bodei khe ron onglai tongmo le, paithaohmo ni bsing yo paithaohmo, very last, very paithaohmo jora le ong ya khou. Jisu Khristo chung no srai ye phrung ou. Phai di chung Bible kautang no pore chung khlai gana. Mathai songkhol phehbroi ni tangdouh. Akhe nrao kaulaimo ni sari bai abo ni kau kluhmo rao no khna nai. Are pho bkha thota ta cha di, himba bo joto le mang nai, are pho paithaohmo le ong nai ya khou. Ro chung pore khe srai mai ha. Kaulaimo ni sari bai abo ni khupor rao no nrao khna nai. Are pho nrao bkha thota le ta cha kho kha di. Paithaohmo sal ong ya khou. Very last, very paithaohmo. Abo sal le souhphai ya khou are. Yar mi ro chung uaingsouhma, abo dei khe ye, purthimbi yo hamyama ni sahka hamyama chung si ou. Jang Ukraine bai Russia rao pho ron onglaimo thaoh ya khou. Akhe taoh chung nuh ye tongmo latest ron, America, Israel, Iran, bodei khe se ron onglai tong. Are mi bo joto rao le ongphai nai no, arpho paithaohmo ni sal ni paithaohmo le ong ya khou. Yar mi ro chung sima paithaohmo sal le ongphuh nai sing khe, Jisu Khristo dophinima phai phuh se abo paithaohmo sal le ong nai. Bo se ro chung uaingsouhma, paithaohmo sal le ong ya khou no, arpho paithaohmo sal souhphaima ni nouhba le sih ye tong ha. Ro chung tola pore khlai khe te mai ou. Apheih bouh samo ni kautma no Jisu Khristo kaukih la sa ou. Apheih keha bahnai ha sing khe, waiha samai le bai thanng ya. Poila nching yo aste aste khe sasa ou. Samo gbauru gbauru ong ye se apheih achai ou. Abo dei khe se, bodei khe purthimbi yo hamyama souhphai ruh, souhphai ruh. Ron ongmo rao souhphai ruh, souhphai ruh sa khe chung sihma le kma, paithaohmo sal nouhba sihsa tong ha. Abo se, paithaohmo ni paithaohmo sal le ong ya khou, bo se paithaohmo sal le nouhba le sihsa tong ha. Yar mi se chung phola wo chung zai ong ni nang ou. Nai di, paithaohmo ni kautma no sam thanng sing khe tre thanng samchu ou. Chini rangma rao le mphuh paithai na chung samai ya. Chini rangma rao le mphuh paithai na chung samai ya. Chini jokhon rangma choha pho no chini paithaohmo sal, chini saoh kuthei ni sa bo. Are mi taoh chung uaingsouh nai mi sing khe taoh ni biaram rao le bahcha bahcha se thanng ou. Bahcha bahcha se thanng ou. Aska sa se thanng ou. Yar mi se chung le abo ong ya khou ni skang ching yo, purthimbi kmoih ye thanngma paithaohmo sal se souhphai phi ya kho pho, chini rangma pai ya khou ni skang wo chung phola wo chung zai ong ni nang ou. Akhe ro tre thanng samchung wo tongphi ou, nai di, bo paithaohmo sal ni skang ching se chung simo chung khathoinai rao no chung le rapture khe nang nai se. Rapture no chung naisao tongnai rao se, paithaohmo sal no ya. Jisu Khristo dophinima phaimo sal no naisao tong ya chung le. Himba chung le rapture no se naisao tong ou. Abo tribulation period, bo sistema tong kekto ni skang wo se bo rapture le ong nai. Ami rapture je pho ongmai ou, tini khnai soinoi ongmai ou. Mami sing khe paithaohmo sal nouhba sihsa tong ha. Purthimbi yo ron onglai tong ha. Asari souhphai tong ha. Deso deso nanglai tong ha. Kauphi duari gbangma baihkhouh ye tong ha. Are mi chung uaingsouhma le kma paithaohmo nouhba sihsa tong ha. Rapture le sampha se tong ha. Are mi rapture no panda brekhe zai ong nai. Kebama point no tui ye chung salai na. Nai di, kehama point le tma hing sing khe, rapture sampha tongmo no panda wo, ba paithaohmo sal nouhba sihsa tongmo no panda wo, kehama ro chung sima le phai di, chini bkha no chung pherao lai sna. Chung pap samung wo gbu tongmo ni chung bkha pherao ye saohtoi philbi na, U-turn khe chung saohtoi phil ye phai nai se. Chini pap tongmo rao no kaohmai na di. Dophaima Johon bsung 1 ni tang 7 bai tang 9 aro pore khe chung mai ou. Chung se saohtoi phil ye chini pap tongmo rao no bkha pherao ye chung phai mi sing khe, Kchusoyang Isor le chung no kláima khe yachaoh so nai se. Jisu Khristo ni thui kthar bai khe chini pap tongmo no sukhlai chung no kthar khe nai se. Bodei khe chung aro Bible pore khe chung mai ou. Are mi chung se kose ye, chung se bkha pherao ye saohtoi phil ye chini pap tongmo rao no kose ye Jisu Khristo ni buskang wo chung kose ha sing khe, bung le chung no kláima khe laso. Bini thui kthar bai khe ye chini pap tongmo rao no su ye chung no kthar khe nai se. Nai di ro thai ang samchu ou, brouh mnusu rao bodei khe kose phaima le bari kraohma se. Sasa ni pap tongmo rao no phikhlai ye, sasa ni pap tongmo no lukhlai ye, bkha pherao ye phaima le bari kraohma se. Jema ta brouh phai mi ya. Bo se, nung se bodei khe nini pap tongmo rao no Kchusoyang Isor ni buskang nung kose phai mi sing khe, Kchusoyang Isor nung no kláima khe lasao. Kláima khe lasao. Chung Bible pore khe mai ou, Luk bsung 8 ni tang 7 aro pore khe chung mai ou. Chung se bkha pherao ye phai mi sing khe, kchuha wo tre khakchangmo tongkuh nai, are ou. Kchuha wo se tre khakchangmo tong ou. Kchuha wo se khakchang ou. Chung se bkha pherao ye saohtoi phil ye phai mi sing khe kchuha wo khakchang le khabahchalai ou brao. Kláima khe chung no khoma khe ou. Kláima khe chung no yachaoh sao. Bo se brouh ni bkha rao se sboih mi abo pap samung ni bkha pherao ye phai ya. Ami ro chung sima le kma phai di. Paithaohmo ni bo panda ang zai mo le, rapture bo panda ang zai mo le, ang sasa no ang naisnam na. Ang bo born again tuikhouh msi de ang klái sing ha. Ama pap samung de gbul ye tong kho, tongthao cháthao. Purthimbi ni chaohsa phoihsa, aro de ang gbu ye tong kho. Aro ni ang saohtoi phil ye phai ni na ha. Kose phai ni na ha, mami paithaohmo jora souhphai tong ha, rapture sampha tong ha. Akhai ni saohkuthoi ni paithaohmo pho chung uaingsouh na. Mphuh ang thoi thanng na samai ya. Aro panda se chung bkha slái ye bkha pherao ni nang ha. Chung boiphlai tongmo pap samung rao ni chung bkha pherao nang ha. Ang kma pap samung ang boiphlai tong, aro ni chung bkha pherao ni nang ou. Paul chung no phrungmo tong ou, phai di chung abo kautang pore chung khlai gana. Ephesi bsung 4 ni tang 20 ni chi tang 23. Nrao skang phuh ni tongmul kcham no slái ye khui di, abo le kro rinaima, khabaimung bai akol sphái yagmo sei, himba nrao ni khaphang chungmo no se kta khe di. Ro pore khe chung srai khe mai ha. Nrao skang phuh ni tongmul kcham no slái khui di. Are ou. Abo le kro rinaima bai khabaimung bai akol spháimo ma sei, are ou. Himba nrao ni bkha no se kta khe di, are ou chung pore khe mai ha. Nani khaphang chungmo rao no se kta khe di. Kta khe snamma ni jora so se. Aini tongmul kcham no ang bera nai se, ang kma tongmul kcham wo, ang kma pap samung wo ang gbul ye tong, chouh aro wo de, gingsa saohthaih ni tongmung alidra boitala boitali. Ang kma samung wo ang gbu ye tong, kma pap samung wo ang kluh ye tong. Abo no chung bera ye, chung kta ong ni nang ha, brouh kta. Chung Bible pore khe mai ou ne, je brouh Khristian thoi tong mi sing khe bung le kcham le pai se thanng ba kta se souhphai ha. Khristian se chung tong ni nang ha, chung saohtoi philbi ye phai ni nang ha. Kehama ro chung sima le, chung chini pap tongmo no naichom na, aro ni ang baihkhouh ni nang ha. Kroima point le tma sing khe, spiritual fellowship chung tongsmailai ni nang ou. Bible kautang khe pore chung khlai gana. Hebrai bsung 12 ni tang 25. Nrao ba Chubagra ni sal souhphai ni ong tongmo no si ye tong mi ba, keha keha brouh le malai yag naima no gona khe ya ongmo dei tong ya mani, chung ching chung tre se bkha phaing rilai ye malailai na. Ro pore khe chung srai khe mai ha. Nrao ba Chubagra ni sal souhphai ni ong tongmo si ye tong mi ba, keha keha brouh le abo no gona khe ye tongnai rao pho tong, tongmo alidra wo gbu ye tongnai rao pho no tongpai ou. Chung le abo dei ong ya ye. Chung le tma khe nai hing sing khe ro chung pore khe mai ha. Chung ching chung se tre se bkha wo phaing rilai ye, dumsalai ye tong na, are ou. Chung ching chung bkha wo phaing rilai ye, malailai na, are hing ou. Chung malailai tongma se, dum salai tongma se. Spiritual fellowship chung tong smailai ni nang ha. Ma mi sing khe rapture sampha tong ha. Rapture sampha tong ha, ongphuh nai samai ya. Yar mi se chung ching chung wo fellowship, spiritual fellowship, chung ching chung wo malailai ye, phaing rilai ye, phrunglai ye, buzailai ye tong ni nang ha, are. Ami nangthouhmo le kma, spiritual fellowship se chung nangthouhmo le kma sing khe, nouhkhongha prarthana bari nang ou. Family prayer chung bari nang ou. Jora la ye, somoi la ye, chung nouhkhongha wo, chung Isor ni kautma no salai ye, phrunglai ye, uaingsouhma sainglai ye, Isor no yaphaihlai ye, chung tong ni nang ha, abo ni ma hamyama sal ni jora souhphai ye tong mi. Spiritual fellowship se abo. Khe mangthouh phi ya ye chung para khongha pho chung nouhboi nouhboi ka ye, jora khuikhlailai ye chung prayer program chung khe ye berailai ni nang ha. Boro se spiritual fellowship chung ching chung tong ye, dum salai ye, malailai ye, phaing rilai tongmo mthaima rao. Amangthouh phi ya, girja thanngmo rao. Boro pho joto spiritual fellowship no. Church wo chung thanng ye Isor ni kautma rao khnalaimo ma rao. Amangthouh phi ya tre tre seminar de ong, soba thanngmo rao de ong, bo joto no spiritual fellowship bari nangmo mthaima se. Chung ching chung phaing rilai ye malailai na, are ou. Mai sing khe Chubagra ni sal souhphai ni ong tongmo chung le si ye tong mi ba, are hing ou. Yar mi se bo spiritual fellowship chung betha tong smailai ni nangmo mthaima. Kethamma point le tma sing khe, read Bible daily, are hing ou. Salboi sal wo chung Isor ni kauthai no chung pore nang ha. Nai di ro chung setma, Isor ni kauthai chini khaphang wo haruh le hamyama se baihkhouh ye ma thanng. Isor ni kauthai le kthar ongmo ni panda, srang, bua bai ni ma sleing le pho gbu, bikreing bai pekchaoh dei lai phlari mai ma. Isor ni kauthai le asuh jora phainang se, kthang, srang se. Yar mi se chini thing yo chini khaphang wo abo Isor ni kauthai kthar no hari ni nang ou. Are ong khe se hamyama le bikhouh ye, baihkhouh ye ma thanng nai. Nai di, Kuarenouh Rchapmung boi ni keha ang kautang pore mchu tong, phai chung bo kautang pore chung hai gana. Kuarenouh Rchapmung lombor 119 ni chang 11. Ang nini kauthai no aini khaphang wo toing ha. Ang nini thing pap khe ya ye tongmai na dei. Ro srai khe pore khe chung mai ou. Ang nini kauthai no aini khaphang wo toing ha, are. Tma bai toing mi hing ya sing khe, ang nini thing pap khe ya ye tongmai na dei. Abo pap ni baihkhouh nai ha sing khe, ang kma khe ni nang bo no. Isor ni kauthai kthar aini khaphang wo da ni nang ou, aini khaphang wo chu toing ni nang ou. Are ong khe se ang abo pap ni ang baihkhouh mai nai. Are khe ang baihkhouh mai lama kroi. Pap samung wo ang bu ye tongmo, pap samung wo ang khara ye, ang aro alumu klái tongmo, ang bekhe baihkhouh nai. Isor ni kauthai kthang srang, bua bai ni ma sleing le pho gbu khe mai ni khaphang wo hari khe, ang pore ye aboro no ang khaphang wo hari ye, samung wo phrang khe se, ang abo pap samung ni ang baihkhouh mai nai. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, chung Bible pore ma no chung time ri ni nang ou. Purthimbi yo chini purthimbi nangmo rao panda chung hing thanng chung somoi ri ou. Purthimbi nangmo rao panda, bahai mthoi nangmo rao panda wo se. Abo dei khe spiritual nangmo ni bo panda pho ang somoi ri ye Bible kautma rao no ang pore nang nai. Abo se nangthaohmo ma le. Josua no pho Kchusoyang Isor sa ou, aini tuimungma rao no nung hor sal pore di, are hing ou. Chung Bible kautang pore khe mai ou, Jerusalem song song ni tang chai. Aro pore khe mai ou. Isor ni tuimungma, Isor ni kauthai rao no hor sal pore di, abo poremo ni yo se, abo samung wo phrangmo ni yo se, nung samung chari mai nai, are. Samung chari mai ma, success ong ma. Abo panda wo chung kma khe nai, Isor ni kauthai no chung pore nang nai. Samung wo chung phrang nang nai. Bodei khe hing khe se chung success ong nai, are ou. Yar mi ro chung uaingsouhma, chung rapture bo panda chung naisaomo, chung zai ongmo le tma brekhe phi ya sing khe, chung salboi sal wo Isor ni kauthai kthar no chini khaphang wo da ni nang nai, bari nangthouhmo kautma se. Kebroima point le tma sing khe, personal prayer life. Sangsaoh kuthe wo, uaingsouhma saingmung thangmul kaham chung ong ni nang nai. Betha uaingsouhma saingrao chung thangmul ong ni nang nai. Nai di ro chung uaingsouhma. Prayer chung khemo ma le, Kchusoyang Isor no chung snimo ma se. Snimo ma se tre chung sni ou. Mami chung uaingsouhma saingmo ma le, Kchusoyang Isor bai khe phola wo thanng ha ong le mi se. Phola wo tong smai le mi se. Phola chung thanng ha ong se. phola wo chung gbomha ong sei. Bodei khe chung phola wo gbomha thangha ongmo ni deing yo se Kchusoyang Isor no chung kaham khe sni khouhmai ou. Chung kaham khe bung no sni khouhmai ou. Yar mi Kchusoyang Isor no chung sni khouh nai ha sing khe, chung chini personal prayer life no chung somoi ri ye chung prarthana khe ni nang nai. Nai di chung uaingsouhma. Chung maximum chung khathoinai rao, chung bo personal prayer life wo chung failure ongmo ni deing yo se chung kraikhlai ou. Chung success ongmai ya. Bahai mthui ni jila khaoh bai pho, akhe Isor ni samung jila khaoh bai pho, spiritual jila khaoh bai pho, bahai mthui ni jila khaoh bai pho, chung success ongmai yamo le tma ni mthaima wo hing sing khe, bo chung personal prayer life wo chung failure ongmo ni deing yo se. Chung fail ongmo ni deing yo se. Chung khemai yamo ni deing yo se. Abo ni deing yo se chung kma ong ha sing khe, Isor ni samung tang thing pho ang pastor de, ang pastor ni samung ang failure ong ou. Ang evangelist de, evangelist samung ang failure ong ou. Ang deacon de, deacon ni samung ang failure ong ou. Ang cashier de, ang secretary de, ang president de, mondoli ni. Abo joto wo ang failure ongmo le, ang souhplung khe Kchusoyang Isor ni samung ang tangmai yamo le tma hing sing khe, bo ang personal prayer life ang khephlai ya ongmo ni deing yo se. Kchusoyang Isor no yaphaih ye, Kchusoyang Isor ni phaing no saing ye, Kchusoyang Isor ni singrungma no khathing ye, chung khe yamo panda wo se, chung chini personal prayer life chung kroimo panda wo se, chung failure ong ou, success chung ongmai ya. Bahai mthui ni jila bo chung success ongmai ya. Isor no yaphaihmo kroimo panda wo. Yar mi chung Bible kautang bangma por khe chung mai ou, je brouh bo personal prayer life khephlainai rao se success le ong ou. Abo ni example le chung Abraham no nai na. Abraham le aichu boi yo bung uaingsouhma saingphlai ou. Dayud no pho nai na, bung uaingsouhma saingphlai ou. Daniel no pho nai na, sa ni waitham bung yasku pare uaingsouhma saingphlai ou. Personal prayer life brao khephlai ou. Amang thohphi ya chung siatma Jisu Khristo no chung nai na. Buai buai bini personal prayer life chung Bible kautang pore khe mai ou. Buai buai. Are mi bsa jora nang ye tongmo personal prayer life. Abo ni deing yo se brao success ong ou, brao missionary samung wo de brao success ong ou. Are mi chung phai di chung khathoinai rao, bo personal prayer life no chung somoi ri ye, jora ri ye, chung prarthana khephlai na. Aichu wo de ong, ba tre tre somoi wo de ong, chung time ri na. Nai di bisi bau chung aichu khe khe se tre ham kuh ou. Bo se aichu khe phi mai ya pho tre somoi pho time ri na. Nai di aini kautma no sa ni mchu ou. Ang le aidroih bahcha mai ya, mi aidroih le khe mai ya. Bo se ang time rimo tong ou, hor ni 10ta wo, bini chupai phuh wo. Arphuh wo se aini personal prayer life no ang start khe ou. Bodei khe nung nini tui somoi nini comfortable ong. Aichu khe tre le ham kuhmo, sring sring ba. Are mi chung uaingsouhma le boro no chung practice khephlai na. Bo se chung rapture ni baoh panda wo chung spiritual wo chung jai ongma le. Paithaohmo ni baoh panda wo chung spiritual wo chung jai ongma le. Kebama point le tma hing sing khe, khupor kaham no chung sakhouh na. Chung jai ongmo le kebama ni point le tma hing sing khe chung khupor kaham no, gospel no chung bini pho share khe na, chung sakhouh na. Bari nangthouhmo se boro le. Tma mi sing khe ro chung uaingsouhma, Jisu Khristo chung khathoinai rao no thomo mungtham tong ou. Kaurimo ktorther, chung no thomo ktorther mungtham tong ou. Abo ma le tma hing sing khe love, faith, akhe mission se. Chung ching chung hiao le ma, Jisu Khristo chung no kaurimo tong ou. Abo ma thohphi ya faith hing ou, khathoimo wo thir khe tongma, khathoimo bai khe hingma, Jisu Khristo chung no kaurimo tong ou, thomo tong ou. Abo ma thohphi ya tre khe mission, missionary wo samung tangma, khupor kaham sakhouhma, Jisu Khristo chung no thomo tong ou ne. Chung Mathai songkhol phehcheh wo khe por khe chung mai ou ne, Jisu Khristo tho ou. Thanng di nrao hing ou. Mpha, Bsala khe Phola Kthar ni mmung wo baptisma ri ye sichu khe di. Akhe nang no ang kau phrungmo rao no brao no pho phrung di, are ou. Ang kau rimo rao no brao no phrung di, are ou. Chung brao no phrungma bai, brao no khupor kaham sakhouhma bai, baptisma ri ye sichu snamma Jisu Khristo chung no thomo tong ou. Missionary ni samung wo chung no tho ou. Chung joto no thom se abo, bini sichu rao no mang thom ya. Chung khathoinai joto no thom se. Are mi bo khupor kaham sakhouhma no chung joto chung khathoinai le khabahcha ni nang ou. Changsoh kha ye chung khupor kaham panda chung baihkhlai ni nang ou. Chung baihkhlai ni nang ou. Bo se pap rao le changsoh kha ye evangelism samung no pap rao le tangpai mai ya. Are sing khe ang kma khe nai? Ang keha business khe naiha de ong, ang keha bagan khe chánaiha de ong, ang keha chakri khe chánaiha de ong. Joto suh nung jugamo nini kamai ni baohchi yo baohma ri ye nung support khe di. Missionary samung tangnai no nung support khe di. Baohchi yo baohma pungsouh phi mai ya pho, abo ni bara pho no rimai ou, abo ni kom pho no rimai ou. Bo se rimungma ni yo nung support khe mai ou missionary samung tangnai rao no. Bodei ma se khupor kaham samung tang thing yo dumsalai dumsalai ongmo le. Khe mangthoh phi ya ye, ang le baohchi yo baohma pungsouh ni rimai ja ya, ang le gorib ja se. Ma khe nai? Prarthana bai khe nung abo khupor kaham no nung sakhouh di. Prarthana bai khe Kchusoyang Isor no yaphaih ri di. Abo missionary samung tang tongnai rao no nung prarthana bai khe dumsa di, phaing ri di. Ei bodei khe se chung dumsalai dumsalai khe bo khupor kaham no sakhouh mai ou. Changsouh kha se nung baihkhouh mai ya pho, nung nini maimo joto kamai bai khe ye, abo rangkhou poicha bai khe nung spiritual wo, khupor kaham sakhouh thing yo nung samung wo phrang mai ou. Akhe prarthana bai khe ye nung nangkhruh mai ou. Ei bodei khe se chung uaingsouhma bo paithaohmo ni sal wo, ba rapture sampha tongmo ni somoi yo chung ma khe nai sing khe, khupor kaham no chung do ye sakhouh nai se. Phola kma ye tongnai rao pho jate siphai ye, bo tuikhouhmo mai na di. Chung do rao nai se uaingsouhmo jora painaiha. Chung si yo uaingsouhmo jora painaiha. Jisu Khristo uaingsouh tongmo, somoi jora taingtheh tongmo painaiha, rapture souhphai naiha. Sra ni bsing yo muphri ksungha bai khe brouh kthar no ksuhsa tinangmo abo rapture le souhphai ye se tong ha. Ei, aro panda no chung khathoinai rao, khupor kaham no chung betha sakhouh ni nang ye tong ha. Phola kma ye tongnai rao, brao no chung thangmung wo lo chung tuibi ni nang ye tong ha. Are mi chung khathoinai rao chung bo paithaohmo ni jora wo, rapture sampha tongmo ni jora wo chung khupor kaham no pho chung sakhouh nai se. Chung nouh wo achouh khroh tongmai ya. Ang le tuikhouhmo mai ha. Ang le spiritual wo zai ong ye tongnai hing ye nouh wo achouh khroh ye tongmai ya. Himba changsouh kha ye chung khupor kaham no tui ye chung baihkhouhma ni jora se souhphai ye tong ha. Ei, are bo keba point no chung salai ha, bo keba point bthaima no tui ye chung spiritual wo phola wo chung rapture ni baoh panda wo chung zai onglai na. Khe mangthoh phi ya tre keha Bible kautang keha kri no ang pore mchu tong ou, chung zai ongma ni kautma. Chini tongmung akol no chung kaham khe ye chung tongma ni kautma Bible chung no phrungmo tong ou. Phai di chung abo kautang no pore chung hai gana. Roman bsong song 13ma ni tang 12ma ni ching tang 14ma. Hor le ainaiha, sal se souhphainaiha. Are ong mi nai di, naohma ni samung no chung bera khui ye, pimo ni ostro tui ye bahchalai na. Phai di, sal ni tongmung wo se baihselai na. Hor chao khe pheh ya mani, boitala boitali ong ya mani, tong buju kroi ong ya mani, gbahlai ya ye, khamre ong ya ye tonglai na. Himba Chubagra Jisu Khristo no se sajo khe thu di, akhe bahai ni khabaimo no bsang yag naima no bser ta ri di. Ro pore khe chung srai khe mai ou, hor le ainaiha, sal paphainaiha. Hor ni tongmung akol no bera ye, sal ni tongmung akol no chung sajo khe chung thulai na. Jisu Khristo no chung sajo khe thu na are. Hor chaohmo ma, phehmo ma, boitala boitali, gbahlai grao, khamre abo joto no bera na are. Tre ka chung pore na, chung dom sompoti no chung khathoi ye tongma ongsi ya. Rapture jora sampha tong mi, paithaohmo jora sampha tong mi, chini dom sompoti tongmo no chung khakhom khom khe ong tongma kroi kha. Chung Bible kautang pore chung le gana. Jakob bsong sungbama ni tahama ching tang thamma. O nrao gristi rao, uana ye kahsra di, chrihkhau ye kahsra di, pal hamyama rao le nrao ni sahka wo kláiphainaiha. Nrao ni sompoti rao le saohpai ha, nrao ni rikang chungkang rao le young chapai ha. Nrao ni rangzag ruhphai rao le khipai thanng ha, abo rao khimo no nrao ni si yag naima ong nai, akhe abo no nrao ni bahaing no hor dei khe khamkle rinai ong nai. Nrao le paithaohmo sal rao ni bandra wo se sompoti rung ha. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Nrao le paithaohmo ni baoh panda se nrao le sompoti rung ha. Abo joto rao le kma pai ye, gboing pai ye, khipai ye, nosto ongpai thanng nai se, are. Are mi ro chung uaingsouhma le kma. Chung sompoti no khathoi ye, sompoti ta gbang ri ye juga ganu, juga ganu hing ye somoi khui tongma kroi kha. Abo joto le waiha bai se pai ye thanng nai se, nosto ong pai thanng nai se. Paithaohmo ni jora le bo purthimbi joto suh naithao nuhthao khe building chuk chuk khe tangpai tongmo rao waiha bai khe pihpai ye nosto ong pai thanng nai se. Mungha chuhnang ya. Are mi chini sompoti ruhmo rao pho maha pho chuhnang ya. Chung uaingsouh kuhmo le chung phola wo chung zai onglai ma se. Chini sompoti no chung kathing tongma jora kroi kha. Chung no Bible srai khe phrung ou. Are mi chung uaingsouhma le phai di, chung phola wo chung zai onglai na, chung bo kebama point chung salai ha, abo joto no chung chini thangmul wo thephai ye, chung spiritual wo chung zai onglai na. Khakchang ha no mchinai asa khe ou, tini Isor kautma chung salaimo, gothema bai chámo ni yo chung no mchimai nai bai khe samo phramai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ni ong thou. Khakchang ha.